oro koijon tong, 10 theke 15 jon. Borokni 5000 kom, 5000, sorry, B.Ed paijak 500, 600 borok tongo. Tubuya, tangwi tubuya, oro ang tei dhorna tei bwkhai deputy CM ni abo image hamya wngnai. Oro bo bai oro visiting oro malai phaio. Ward no, borok jate kok kaham khe abo oro joto educated borok do, borok no kisa appropriate word use khaio, otherwise no abo bodnam oro deputy CM no bodnam khaina phaiya bole. It is not the proper word. Boni bodnam. So tangwi bono bodnam khaina sa. There is no point we should humiliate our deputy CM. We are very hopeful. Chwng belai asa khlai si phai bono oro. He is deputy CM. Our deputy CM. Chwng oro phaio with our problems. Bo solution ma rwnai ta. Chwng to bono bodnam khaiya. Norok bai joto sanani kok no sao. Bodnam word do. Joto jaga no hai mane group o tongna muchung hai. Chwng tini oro phaimani ka chini main omoni bagwi pai chwng chini ST GT a jaga chini kwbangma vacancy tongo tak phano abo Tiprasani bagwi ST rok bagwi a jaga chini fill up wngya kwbangma tongwi tongo. Hwnkhe a jara taklai jara ST GT exam rwnai borokno jotono no a jini si vacancy o tongmani abono jotono fill up khaithwng. Aboni bagwi chwng tini chini sir deputy Jishnu sir bai malai phaimani. Hwnkhe jara o bosoro ST GT qualify wngnai chini tentative answer ni mote hwnkhe 350 theke 400 jona hai rok wngmano, jate borokno jotono no ek logi chini othocho chini hanse already backlog post tongwi tongo. Hwnkhe aro fill up khaithwng thwng hinwi chwng sir bai tini malaikha. Hwnkhe bo chwngno response rwkha hai hinwi sakha je abo to ani doptor yakho, tongkha ang bo salai nai hinwi swngo. Hwnkhe bo tai sao chwngno ma hinwi kok rwkha. Chwngno swngo bwswk jona rok norok tentative mote bwswk jona rok qualify khainai swngo, hwnkhe chwng sakha, 350 theke 400 jora twi wngmano hinwi sakha. Hwnkhe bo hwno hwnkhe tabuk vacancy bwswk nongkhorjak hwnkhe chini tabuk vacancy nongkhorjak ST 172 ta tongo. Bo 172 ta pore tai jara nangmani abono ang salai nai hinwi bo sao. Eko department, education department bai hwnkhe amtwi kheno bo chwngno tini kok rwkha. Chwngba asa khaio, chini abo positive no phai sir no je tini bo kok sama khe kam hai bagwi chwng tini mal phimani o jaga. Bophuru ni bisingo khlainai hai sa amharok. Khe bo sao tini assembly tongkha tini last 26. To assembly payment pore bo sanai hinwi sao. Khe bo chini phone number rok narwkha already no. Khe borok chwngno phone khai sanai. Khe tei kaisa main hwnkhe mo hai wngkha. Chini taklai je ST GT exam namani post total nongkha 230 jona. 230 jona ni bisingo chini ST rok tongo 172, hwnkhe UR ni tongo 29, SC rok tongo 29. Hwnkhe oboni bisingo chini le post kwbangma post tongkho, tak phano. Tabuk kisa oro saina muchungo 2017 ni notification mote wngkha hwnkhe aphuru chini SC tongmani 1430 jona tongmani. Hwnkhe aphuru chini ST vacancy aswk tongmani. Hwnkhe aphuru aswk jona bisingo chini borok 100 jona hairok mankha na. Hwnkhe aboni bisingo next borok teisa vacancy kari phikha 1384 jona hai karikha ST. Hwnkhe aboni pore hwnkhe no borok vacancy chini tis kari liya. Hwnkhe ampai 2019 o borok karikha chini ST matro 184 ta karikha post. Hwnkhe tabuk obono chwng sir no saka obono bo chwng bono notification phunukha, sir, chini agi to othocho chini agi bo post kwbangma tongwi tongo. O post no chwngno recruitment khaini bagwi DCR o jara qualify wngnai rok bagwi recruitment khaithwng hinwi chwng bono obono koimung sankha sir chwngno. Kasukno hambai. Tini oro chini TET SST ni jera candidate B.Ed paijak rok, chini Tiprasa rok, borok kaisa grievance tei chini hasteni Honorable Deputy CM malai phaikha. Oro chwng borok loge rwnani phaikha, because chwng nukha 2017 ni simi ST GT post o tabuk jora twi chwng je nukmani, jesuk je vacancies ongkhor, a jagao chini borok rok qualify kwrwini bagwi agi recruitment wngya. 2017 duibar notification ongkhorkha, 19 ongkhorkha, tabuk 22 o. Hwnkhe o jagao chwng borok theke source mankha, chini borok ni tabuk jora twi 1024 hai post je vacant, backlog wng tongkha, 2017 ni simi je baki. Hwnkhe o je recent notification o nukha 172 ST ni bagwi vacancies ongkhorkha. Hwnkhe chini jara TET rijak ST GT o, borok no asa tongo je tentative result rimani pore chini ST Tiprasa rok oro 400 jona hai rok qualified je borok cut off clear wngjak. final answer kito riya kho. Borokni asa omono jehetu already 172 post vacant tong, oro rwkha. Oro tai je kisani bagwi chini borokno ekloge je jehetu backlog bo tongo, aboni special drive o recruitment khlai paithu. A asa twi tini chini TET ni jara STGT candidates rok, oro Honorable Deputy CM malaina phaikha. Honorable Deputy CM positive, bo kok rwkha tini assembly paikha khe bo omono twinai boro education department o sahonai, sahoinai tei 200 250 bo naiano tini assembly paikhe bo nainai hinwi sakha. Oro TET jara qualify khaijak STGT, jara tentative answer sheet onusare borok belai asa khlai phai oro. Chwngbo haste haphang thake omono chini je kobong tongnai, chini 1000 ni saka je jaga backlog post tong, o jaga o tai 250, 200 250 jodi post special drive o twinai chini STGT ni twlang thang kha khai, omo chini borok ni bagwi belai no kaham wngnai, school rok ni je teacher shortage rok bo fulfill wngnai. 1000 se bara ta phano khali tongo. 2017 ni simi jodi chwng hisab khainai. Hisab khainai kha hwnkhe, 1000 ni saka tongo, omo je borok, je notification ongkhorkha tei je merit list ongkhorkha, borok abono minus khlaio. Borok RTI rwjak, abono official notice phaiya kho, ebono abo kaisa tentative hinwi romwi nahadi. 2017 ni simi chinta khaikha hwnkhe. Chini oro pass to wngano asa khlaio 350 400. Aboni bisingo 172 already tongo. Tei 250 suk jodi add khlai rwkha khe special drive o, chini borok rok belai no subida manbai. Abo chini asa tongo. Tamo swk jora bwswk kok kha chini borok ni bo? 172 o year o kok. Kok kha na. Hwnkhe nok khe tai demand khai tai. Tai je je pass wngnai se 500 to 500 borok special drive o recruitment ma khainai STGT. Nokni demand tamo? Chwng omo chini theke bo personal omo tini oro STGT candidate simi phaio. Thik ase. Tini belai no hambai, chwng tini media person no bo hambai, tai chini haste haphangni je chwngno naikolwi tongnai borokno bo hambai ma rio. Hinkhe chwng tini tabuk hwnkha hwnkhe chwng chini je STGT ni 11 tarik thangnai o chini exam wngkha. Hwnkha hwnkhe chwng sema o bo haino chwng omo hai kheno qualified wng phano chini ST mane post komni bagwi chwng omo hai kheno maya wngwi tongwi chwng le koibar exam rwnai. Oboni bagwino o this year o chwngno jesa kai phano je TET mane STGT qualified wngjak rokno jesa kai phano chwngno twlangnani wngthung, ang obono kha kuar bai khe chwng jotono phaijak o chini haste haphang chwngno naikol tongnai rok thani borok bo haino chini kha kuar khe phai mano, borok bo haino yachaknani wngthung, amswkno hambai.